السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما مزيدا، ثم أما بعد. فاللهم لك الحمد والشكر على ما أنعمت علينا من نزول المطر. Fa ay aytma, tayi d nniɛma d tameqqrant i d-inɛem Ṛebbi fell-aneɣ, ألا وهو نزول المطر. من أسماء الله عز وجل, ay aytma, الرحمن الرحيم. Yal ismawen n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, الرحمن الرحيم. Deg ismawen-ayi, ay aytma, yellan اشتقت منه صفة الرحمة. فمن صفات المولى عز وجل, ay aytma, الرحمة. ورحمتي وسعت كل شيء. Ṛṛeḥma n Ṛebbi, ay aytma, wessiɛit. Ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala yellan wessiɛit mačči d kra. فمن رحمته سبحانه وتعالى كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: جعل الله عز وجل الرحمة 100 جزءا. Iǧɛel Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ṛṛeḥma-ines 100 ipartiyen, 100 جزءا. فأنزل جزءا واحدا منه يتراحم به الخلق. Iǧɛel Ṛebbi deg ṛṛeḥma-ines, ay aytma, 100 ipartiyen, 100 lajza. Yefka-yaɣ-d Ṛebbi yiwen n lǧuzء kan, subḥanahu wa taɛala. Inzel-aɣ-d yiwen n lǧuzء. D lǧuzء-nni i d-inna Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, zzi-s i yellan يتراحم الخلق فيما بينهم. Ibeyyen-aɣ-d Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ay aytma, annu ṛṛeḥma n Ṛebbi yellan wessiɛit, yettafk-itt i win yebɣa. ومن بين هذا الجزء, هذا الجزء yellan iceyyeɛ-aɣ-t-id Ṛebbi i lɛibad-is, i wakken يتراحمون فيما بينهم. Yiwen wass, ay aytma, Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iqqim netta waḥid Aba Bakr, waḥid Ɛumar, ad irḍu Ṛebbi fell-asen. Nna-yak ufan yiwen ṣṣabi, ufan yiwen weqcic d ameẓyan ittru. Fa inna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: ضمه إليك يا عمر فإنه ضال. Inna-yas, yeɛni, ṭṭef-it ɣer ɣur-k, atan iraɛ-as ubrid. Iruḥ-as i imawlan-nsen, ur ɛlimen ara anda i iruḥ. Nna-yak فإذا بامرأة, ha, tettru, tettḥufu mmi-s. فقال نادي لتلك المرأة, laɛi-yas i tmeṭṭut-nni, inna-yas wayi d mmi-s. Nna-yak asmi d-tusa-d tmeṭṭut-nni ɣer mmi-s, nna-yak حضنته وهي تبكي. Yeɛni iruḥ-as mmi-s s lxelɛa-nni, tettazzal, tettru, tettḥufu anda-t mmi-s. Asmi i t-id-tufa tefreḥ. S lferḥ-nni akka-yi, tɛelleq-it akka-yi, yeɛni tḥemmed Ṛebbi, teckeṛ-it. Annu tufa mmi-s. Inna-yas Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: أترون هذه الأم رحيمة بولدها؟ Tettwalim tayemmat-ayi i yellan, yeɛni tesɛa lḥenna, tesɛa ṛṛeḥma am mmi-s. Tufa-t akka, tɛelleq-it akka. Inna-yas: لله أرحم بعباده من هذه الأم. سبحان الله. ولله المثل الأعلى. Yebɣa ad ɣ-d-icebbeh Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam ṛṛeḥma i yellan Ṛebbi wessiɛit, ṛṛeḥma n tayemmat ar dderya-s, iḍaɛ-as, iruḥ-as, asmi i t-id-tufa, inna-yas ṛṛeḥma n Ṛebbi i yellan wessiɛit kter n tyemmat-agi. من رحمة الله عز وجل, ay aytma, ara nẓer ass-agi deg dders wass-agi, هو إنزال المطر. هو إنزال المطر. Tiyi d ṛṛeḥma ay aytma yellan ɛḍima. D ṛṛeḥma yellan meqqrit. D ṛṛeḥma yellan من الله عز وجل, d nniɛma n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala i d-ittafk i lɛibad-is. Yenna-d Ṛebbi subḥanahu wa taɛala: الله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فيبسطه في السماء كيف يشاء، فيبسطه في السماء كيف يشاء، وترى الودق يخرج من خلاله، فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. فانظر إلى أثر رحمة الله. Nek ṭṭib wala ṛṛeḥma n Ṛebbi. فانظر إلى أثر رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها. D aya i d-yenna Ṛebbi: وهو الذي ينزل الغيث، وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته. Mbeɛd mi llan lɛibad yeɛsen ṛṛeḥma n Ṛebbi, acḥal ur tuta-d lehwa, u ma yella tuta-d ad tuta s cceḥ. U lehwa-yi ay aytma, aman-ayi, d wayi i d lsas n temɛict n lɛibad. Wayi i d lsas n temɛict n lɛibad. Zzay-s i tebna leḥyat n lɛibad. وجعلنا من الماء كل شيء حي. S waman, s waman i tḥeyyu ddunit akken ma tella s lmexluqat-ines. Ma yella xuṣṣen waman, ma yella ruḥen waman, truḥ nniɛma n lḥayat. D lmustaḥil ad iɛac lxelq i yellan yesɛa ṛṛuḥ deg lqaɛa, d lmustaḥil ad iɛac bla lmakla, bla waman. S lmakla, s waman i d-tili lmakla, tissit, nhedder ara. Ma yella d ddwa, ayen kan. Iqqar-d Ɛumar ben Lxeṭṭab رضي الله عنه: إذا كان الماء كان المال. Anda kan i llan waman, llan yidrimen. Anda i llan waman, llan yidrimen. Tella temɛict, illa rrizq, tella lḥayat. Ddunit-agi merra tebna ɣef waman. Ma yella ulac waman, truḥ lḥayat. Mustaḥil ad tebnu ddunit, ad teḥyu bla waman. ولهذا yenna-d رب العالمين: وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته. Laya i d-nenna-k: فإذا أصاب به, mbeɛd mi ara teɣli lehwa-yi, i d-ittefk Ṛebbi lɛalamin i win yebɣa. فإذا أصاب به من يشاء من عباده إذا هم يستبشرون. Wallahi, ay aytma, asmi ara nsel akka i lehwa, akka tetteɣlay-d akka yiwet n lferḥa i yellan لا تتصور. D lferḥa i yellan meqqer. Ṭabɛan, tayi i wikni i yellan ulawen-nsen mazal-iten ddren. Wikni i yellan mazal-iten ddren. Ama wikni i yellan ur ɛlimen ara ma tuta-d lehwa, neɣ ur tuta-d ara, neɣ ur tuta-d, neɣ tuta-d, ur ɛlimen ara s lqima d leqder n lehwa-yi, wayi ṭabɛan ur s-tettḥuss ara. Ur s-tettḥuss ara, li'annu ur iɛlim ara d acu d lqima-ines, ur iɛlim ara d acu i d azal-is, li'annu ila ḥedd l'an ad ilḥeq axxam, ad ildi aṛubini, mazal llan waman. Maɛa annu aql-aɣ nettɛic azmat lmiyah, 3 ayyam, 3 ayyam, 4 ayyam, 4 ayyam, la kra deg ssmana ar ssmana, bac kan ad d-qqlen waman. Fa tayi d nniɛma, ay aytma. Walḥemdu lillah, ay aytma, ṛṛeḥma n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, anu yeṭṭef-itt deg ufus-is. Ur tt-ifki ara i lɛibad, ur tt-ifki ara i lɛibad ad tt-seyren. لم يتولاها لأحد لتسييرها. Lukan ṛṛeḥma-agi, ay aytma, nniɛma n waman-agi, kan ṛṛeḥma-agi, ifka-tt i lɛibad. Lukan ifka-tt i yudayen, ad ɣ-d-fken, ay aytma, aman? Ala nettwali aytmaten-nneɣ deg Filasṭin. Kupin-asen aman, kupin-asen trisiti, kupin-asen lmakla, qeṭɛen-asen kullec. La aman, la lmakla, la trisiti, la lgazwil, la l'internet, la ddwa, kupin-asen, kupin-asen kullec. Teqqim-d yiwet lḥaǧa kan. Alukan ad ɣ-ttafen nekni akka s imselmen, ad k-ttkupin, ad k-ttkupin. Wellah mi kupin-ak-tt. L'oxygène. Tenna-tt-id yemma-tneɣ. Subḥan Allah. Wallahi, alukan l'oxygène-ayi i yellan akka, subḥan Allah, d ṛṛeḥma n Ṛebbi yettafk-itt-id. Alukan ad afen ad kupin l'oxygène, akka ad kupin l'oxygène, ad nemmet temtem. Dayen, d acu d-iqqimen? Kupin-asen aman, ǧǧan-ten bla waman, bla lmakla, bla trisiti, bla lgaz, bla ddwa. Bal bilɛaks, ma yella ufan sɛan ay imkaniyat, ma yella d lmustacfayat i yellan ttdawin imuṭan seg-sen, ad rnun ad bombarder. I d-ifk Ṛebbi, lukan yettafk-d Ṛebbi ṛṛeḥmat-ayi i lɛibad. D Ṛebbi i d-yennan deg wawal-is: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. D Ṛebbi i d-ittafken rrizq, inna-k d nekni i iqesmen rrizq-ayi, d nekni i t-ibṭan, d nekni i t-igezmen, nettafk-it i lɛibad akken nebɣa, u s lqidar i nebɣa, i win nebɣa. Subḥanahu wa taɛala. Walḥemdulillah, aytma, annu aman-ayi yellan d ṛṛeḥma, d ṛṛeḥma n Ṛebbi lɛalamin, yettafk-it i lɛibad merra. Walihada, cuf aytma d acu d-iqqar Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Qabel hada, aytma, nesɛa jamɛ tabarruɛat لفائدة الجمعية الدينية لمسجد التقوى، حي عين الحلو، بلدية القصير، والله لا يضيع أجر المحسنين. Yenna-d Nnabi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam: لو تعدل الدنيا عند الله جناح بعوضة ما سقى الكافر منها شربة ماء. Alukan ddunit-ayi, aytma, tesɛa lqima ɣur Ṛebbi subḥanahu wa taɛala. Kan tesɛa lqima, tesɛa azal ɣur Ṛebbi, azal ifer n tizit. Inna-yak: wallahi ma yefki-yas i lkafir tiqqit n waman. Tiqqit n waman. Walakin ur teswi ara ɣur Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Fataya, aytma, aman-ayi ṛṛeḥma من رحمة الله عز وجل. Tumma, aytma, cfut f lqaɛida-ya mliḥ. Tayi d lqaɛida. Ay ɛunṣur asasi deg ddunit, ɛunṣur asasi di lḥayat, iǧɛel-as-d Ṛebbi lɛalamin i wakken lɛibad amek ara tawḍen merra. Ur t-issaɣel ara Ṛebbi subḥanahu fi lɛibad-is. Irxes. Ay ḥaǧa uḥwaǧet lɛibad, irxes. كان عنصر أساسي للحياة، ومع ذلك tettafeḍ أرخص من الباقي من الحوايج tiyiḍ. Kan ad truḥ ad tqarent aman, lmecrubat tiyiḍ, سواء lḥaǧa yellan مشروبات غازية أو الحوايج yellan matalan d lɛaṣir, tettafeḍ d limunad i yeɣlayen f waman. مع أنه limunad yezmer الإنسان ad t-éviter, بل هي مشروبات ضارة, éviter-itent merra. Walakin ad tafeḍ aman, aman عنصر أساسي, d lmustaḥil ad iɛac lɛebd bla waman. Walakin tettafeḍ ay mukan di tḥuna, tettafeḍ d win i irexsen. Taqerɛunt n litra, litra u nus, 4000, 3500 i tqerɛunt. Walakin ma yella truḥ tuci taqerɛet n limonade, ad tdipasiḍ kter. Ayen kan, lḥaǧa i yellan tteḥwaǧent lɛibad, ad t-id-tafeḍ Rebbi iɛell-as-d akken, iɛell-as-d yeɛni ttawil, wakken lɛibad ad taweḍ merra. القرآن الكريم كلام الله عز وجل هو أغلى i yellan deg ddunit, tteḥwaǧent lɛibad i wakken ad t-ɣren, i wakken ad t-qran. Walakin من ناحية الشراء, taktabt, truḥ tekcem librairie aw maktaba, tettaf arxas. من ناحية الثمن, deg le prix tettaf tirxes. Ulac taktabt i yellan terxes, terxes من ناحية القيمة، ليس من ناحية الكلام، وإلا هو كلام الله عز وجل، ulac أغلى منه. Iwacu? Tteḥwaǧent lɛibad merra. Ruḥ ddem ay kitab dunyawi, d lgid, ay kitab, ad t-tafeḍ ɣlayit akter n Lqur'an Lkarim. سبحانه وتعالى. Idan ay aytma, Rebbi iqqar سبحانه: أهم يقسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا. Tayi ay aytma, nniɛma n nuzul lmaṭer d ṛṛeḥma ay aytma i yellan meqqer. يستوجب علينا حينئذ ad neḥmed Rebbi u ad t-neckeṛ. لأنه من دوام هذه النعمة الشكر والحمد وتقديم الأسباب. Iqqar-d Rebbi lɛalamin سبحانه وتعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Fa bac kan ad tdum fell-aneɣ nniɛam-agi, ad neḥmedet Rebbi, wa neckret Rebbi, wa nerr akka annect-agi i Rebbi, ولا ننسب ذلك إلا لله عز وجل. Li'annu llan kra n waytmaten-nneɣ kiqqar lehwa, la météo, labudda asbab ɛilmiya. Iqra mliḥ, iqra iṣṣawt, am idayen iqra, ma kiqqar labudda بسبب تقلبات الأجواء ونقص البرودة، ومن بعد تكاثف الغيوم، ومن بعد أمور علمية، سبب نزول المطر. Mačči d Rebbi, mačči. Sefk-d Rebbi, iwacu deg tmura n lkeffar, atan d lehwa, atan d adfel, atan, ih, annect-a neɛlem. Walakin menhu i d-ittaken? D Rebbi. Ma yebɣa Rebbi ad k-d-ifk lḥaǧa, ad k-tt-id-ifk. Ma yebɣa ad tt-id-iṭṭef, ad tt-iṭṭef. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. Ma yebɣa Rebbi ad d-ildi tiwwura n ṛṛeḥma-is-agi, من بينها المطر, illan ittefk-itt Rebbi i lɛibad merra. U ma yella ifk-itt-id i lɛibad s lḥikma-ines, u ma yella iṭṭef-itt i kra s lḥikma-ines, ma yella iqeṭṭeɛ-itt i kra s lḥikma-ines. Walakin ma yefka-tt-id Rebbi, yiwen ur yezmir ad tt-iḥbes. Ma yefka-d Rebbi lehwa, yiwen ur yezmir ad tt-iḥbes. U ma yella imneɛ-itt Rebbi, arwaḥ cci sṭer-itt. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده. ولهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم يوما عند صلاة الفجر، tuta-d lehwa, iɛawed iqeddec deg uxxam-is, yenna-yasen: إن منكم مؤمن بي. Iqqar-d, yenna-yasen Nnabi عليه الصلاة والسلام, iqqar-d Rebbi سبحانه وتعالى: إن منكم مؤمن بي وكافر بي. فقالوا: كيف يا رسول الله؟ قال: من قال مطرنا بفضل الله ورحمته. Win i d-yennan asmi ara d-teɣli-d lehwa, alḥemdulillah ya Rebbi, s ṛṛeḥma-inek i d-tefkiḍ lehwa. مطرنا, s ṛṛeḥma Rebbi, s lfeḍl Rebbi. مطرنا برحمة الله، بفضل الله ورحمته، فهذا مؤمن بي وكافر بالكواكب. ومن قال مطرنا بفعل كذا وكذا وكذا، فهذا كافر بي ومؤمن بالكواكب. لأنه zik llan ttamnen s الكواكب عند الطلوع وعند الغروب، أنه d nutni i d-ittaken lehwa. Akken i yella kra n waytmaten tura ttamnen, iqqar-awen-d lehwa, akken i d-nniɣ izgelli, la, xaṭi, d Ṛebbi i tt-id-ittafken. Lḥemdulillah, akka annect-a iɛlem-itt umeẓyan d umeqqran. فيستوجب علينا حينئذ aytma الشكر، ثم من بعد ذلك تقديم الأسباب. من بين تقديم الأسباب aytma, ilaq ṛṛeḥma-yi i ɣ-d-ifka Ṛebbi ad tt-nẓer wayra-nneɣ. Ilaq ad tt-nwali wayra-nneɣ. Ilaq ad tt-nɛac wayra-nneɣ. U d Nnabi عليه الصلاة والسلام i d-yennan: من يرحم الناس يرحمه الله. من يرحم الناس يرحمه الله. Win ara iṛeḥmen lɛibad, ad t-iṛḥem Ṛebbi. Lehwa-yi i d-ittafk aytma, هي من نعم الله عز وجل. Lakin nniɛam-agi aytma bac ad tt-neckeṛ, ilaq ad s-nerr akka azal-is i Ṛebbi s wacu? Nṛeḥmet lɛibad-is. ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Ṛeḥmet wid i yellan di lqaɛa, ad ken-iṛḥem Ṛebbi. ولهذا aytma aql-aɣ di موسم جني الزيتون. Ussan anda lɛibad d-kksen azemmur, إلى آخره. والله aytma, إلا من رحم الله، نستثني. Jamais walaɣ deg lḥayat-iw akummersu neɣ afellaḥ yenna-d: "Lḥemdullah ya Ṛebbi, ad cekkreɣ", ikka-d as acektay. Akka annect-a, aseggas-agi lɣella ulac, aman ulac, kullec ɣlay. Iwacu? Mi ara ayen ara d-ikkes lɣella deg tebḥirt ar ssuq, d les prix ɣlayiten. Ikka-d as acektay, إلا من رحم الله. D lqella, lqilla, lqilla, wa سبحان الله. D Ṛebbi i d-yennan: "وقليل من عبادي الشكور." D Ṛebbi i d-yennan: "وقليل، قليل." D drus, d lqella, lqella. Tesɛa lfirma n ččina, Allah ibarek. Lfirma n lmandarin, Allah ibarek. Lfirma n uzemmur, Allah ibarek. Ur izmir ara ad d-ikkes akka azuḥ i iẓawaliyen, neɣ ad ixdem ثمن معقول, sfayden lɛibad merra, yeqqar ulac. Akka annect-a, akini aseggas-agi, wallah ma teǧǧa-d. Wallah ma teǧǧa-d aseggas-agi. Ulac. Ulac. Wala testeqsit ulac. Iǧǧa-yi Ṛebbi deg ulac. Neqqim deg ulac. D Ṛebbi i d-yennan: "وقليل من عبادي الشكور." Ḥmed Ṛebbi, tcekkreḍ. Ad twaliḍ amek ara d-inɛem Ṛebbi fell-ak. Neẓra lḥadit-nni yellan, argaz-nni yellan ara yesɛa lejnan. Asmi ara d-ikkes lɣella-nni, ileṭṭef tlata iberdan. الحديث الذي سمع صوتا من السحابة: "اسقي حديقة فلان." Yesla ameslay deg tegnawt, yenna-yas: "Ruḥ ar tebḥirt n leflani, sseɣli-d lehwa din." Asmi yelḥeq urgaz-nni, yenna-yas: "D acu txeddmeḍ?" Yenna-yas: "Nekk sɛiɣ tibḥirt, d acu xeddmeɣ? Mi ara d-jnuɣ lɣella, beṭṭuɣ tlata ipartiyen. Aparti ad t-ččeɣ nekk waḥid-i d tarwa, aparti yiṭen ad t-ṣeddqeɣ i yimeɣban, i yiẓawaliyen, aparti yiṭen ad t-rreɣ ɣer tebḥirt, ad ẓẓuɣ zzi-s." Ur yeshel ara aytma s imeɣban iẓawaliyen. Akka i llan aytma ttɛicen lejdud-nneɣ zik. Wayakni i d-icfan. Asmi ara d-tili lweqt n lɣella, lweqt uzemmur. S win i yesɛan azemmur, s win i yesɛan ara azemmur, ttawḍen merra. Ikkel-nsen iselḥaq-asen-d amur-nsen. Ikkel-nsen iselḥaq-asen-d amur-nsen. Akka i tettili-d ṛṛeḥma. Nekni neɣɣar i wulac, iǧǧa-yaɣ Ṛebbi deg ulac. Idan aytma, من تقديم الأسباب, ilaq ṛṛeḥma-yi ad tt-nwalit wayerra. أسأل الله عز وجل aytma بأسمائه العلى وصفاته، بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يرحمنا وأن يديم علينا رحمته وأن ينصر إخواننا المستضعفين المجاهدين في فلسطين، وأن يرفع عنهم هذا الهم وأن ينصرهم. على عدوهم. أكتفي بهذا القدر، أقول ما تسمعون، أستغفر الله لي ولكم، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.